Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-kunt i tikkelt nniḍen ɣer tewriqt nniḍen beddemma, neɣ un direct spécial, anda tikkelt-akini ad d-nawi ɣef tiririt i d-yerra usleɣmay aqdim n la JSK, Denis Lavagne, i Crif Mellal. Akken teẓram, Crif Mellal d yiwen n direct neɣ live i d-texdem ṛṛadyu n JSK, yewwet-d s leqseḥ di Denis Lavagne, anda yessaweḍ yenna-yas Denis Lavagne yesɛa yiwet la mentalité n listiɛmar neɣ le colon, yewwet-d akkagi, u diɣenni aṭas n leḥwayeǧ i d-yewwi fell-as. Newwi-yawen-id yiwet la page spéciale, une vidéo spéciale, anda Crif Mellal yenna-d belli Denis Lavagne yeffeɣ deg ubrid, imi ssawḍen ar la finale n la Coupe de la Ligue. Yewwet-d deg-s, yenna-d ayen d-yenna, tzemrem ad twalim la vidéo ad nexdem uqbel. Ass-akini, aɣmis Compétition yessufeɣ-d un communiqué i d-yenna Denis Lavagne, anda wakini di tama-s yerra-d i wayen i t-yakuzi Crif Mellal, yerra-d ula d netta, ula d netta yewwet-d s leqseḥ di Crif Mellal. Ma tebɣam ad nwalit l'essentiel, neɣ newwi-d kan les sous-titres, tzemrem ad terzum mbeɛd ɣer weɣmis Compétition, anda yessufuɣ-d tameddit akka, gar-aneɣ snat sswayeɛ neɣ yezmer lḥal ad d-yessufeɣ le live, dɣa ad d-yessufeɣ le PDF, anda tzemrem ad teɣrem tout l'entretien, yewwi-t-id ɣef teɣzi n la page merra, akka d-tettwalim dakini. Lavagne sort le bazooka, Mellal l'esclavagiste des temps modernes. Win yenna-yas listiɛmar, yenna-yas keččini d listiɛbad, en quelque sorte. Voilà. Donc, d yir awal, lemmer d lebɣi ur d-yettili ara di la JSK gar wid iɛacen quand même des événements ensemble, ččan akken tagella d lemleḥ, mais malheureusement, akka i leḥḥunt tura tlufa, le monde des affaires, il est, amek i qqaren, il est impitoyable. Donc, le communiqué-akini i d-yewwi Compétition ɣef tewriqt complète, akka d-tettwalim dakini, Lavagne sort le bazooka, Mellal l'esclavagiste des temps modernes. Twalam amek i d-yewwi tawriqt kamel ɣef wayakini, d acu i d-yerra Lavagne, yewwi-d tilufa tin ɣer tin. Ma tebɣam ad nwalit l'essentiel kan, newwi-d l'essentiel n wayen d-yenna. Donc, le titre akka t-id-twalam dakini, Lavagne sort le bazooka, umbeɛd sin ɣer-s, les pages, toujours à la une, wwin-d akkagi diɣenni, anda Mellal l'esclavagiste des temps modernes, yenna-d c'est bizarre de demander à un esprit de colon de prolonger son contrat. Yenna-yas amer dɣa sɛiɣ lɛeqliya n listiɛmar nekkini, acuɣef ara yi-d-demandi bac ad qqimeɣ, ad rnuɣ? Umbeɛd yewwet-d di le projet de formation, yenna-yak wakini c'est une rhétorique du clan Mellal. Umbeɛd sin ɣer-s, donc, di les pages intérieures akka d-tettwalim dakini, newwi-d l'essentiel kan akka d-tettwalim dakini, yenna-d j'ai refusé de prolonger à cause du départ des joueurs et de son manque de considération envers eux. Donc, yenna-d netta ur yeqbil ara ad iɛiwed ad yestenyi ad yeqqim di la JSK, axaṭer ruḥen yemyuraren, sin ɣer-s yenna-ak nekkini bac ad ɛiwdeɣ avec un effectif 90% ibeddlen, yenna-yak akini nekkni ur zmireɣ ara ad xedmeɣ. Yenna-d umbeɛd le soi-disant projet de formation est juste de la rhétorique du clan Mellal, akka t-id-yewwi. Umbeɛd yewwet-d, wwiɣ-awen-id une vidéo, yewwet-d deg wid yettqejjimen deg-s, akkagi tura, isallen JSK, JSK seul contre tous, llant les pages nniḍen i iqerben ɣer la direction, i d-yekkaten, wwten-d i Mellal, wwten-d, surfet-iyi, wwten-d i Denis Lavagne, ur s-ǧǧin ara, ur s-ǧǧin ara aṭas les accusations, ataya yexdeɛ, akka, akka, aṭas leḥwayeǧ i d-kkaten les pages akini, i d-dénoncer nekkini, lḥaqiqa xeddment yir ssumɛa, yir udem i d-ttakent ɣef la JSK, amer d lebɣi ssawleɣ acḥal d abrid i la direction n la JSK, akka il est direct, nniɣ-as il vaut mieux tjebdem iman-nwen ɣef les pages akini, diri-yawen ula d kunwi. Malheureusement, ur ɣ-id-slan ara. Donc voilà, akka d-yenna daki Denis Lavagne, widak-nni i yettcabin ɣer yiwen l'entraîneur meɛrufen Tuchel, yenna-yak d widak-nni tura i d-yettqejjimen deg-i, bac akken ad ffren wid ur ssinen ara ad xedmen leqdic n lɛali. Voilà, ata waliwet-d, wwiɣ-d déjà fell-as di la vidéo nniḍen. Voilà d acu i d-yewwi Denis Lavagne ɣef les pages akini, isallen JSK, akked JSK seul contre tous. Sin ɣer-s, bien sûr, yewwi-d diɣenni dakini Denis Lavagne, yenna-yas impossible d'avancer sans stabilité sportive et les moyens financiers. Denis Lavagne yewwet-d surtout imi la direction n la JSK ur d-thegga ara les moyens financiers s ara tqabel tilufa, d ayen i yessawḍen aṭas les joueurs ur ttwaxellṣen ara di lweqt, d ayen i d-yekrayen les crises i d-yettilin di la JSK. Yenna-d diɣenni xedmen akk lxedma-nsen wid yellan i la JSK, les staff imxalafa, ḥaca netta, lmeɛna-s Crif Mellal, yenna-d aseyyer-ines il est catastrophique, akka d-tettwalim dakini. U yewwi-d diɣenni yiwen wawal ɣef la popularité, neɣ zeɛma, neɣ ma nezmer ad t-id-nini akkagi, yenna-d ma popularité auprès de la population, auprès de la population de Kabylie l'exaspère au plus haut point. Yenna-d akken iḥemmlen aṭas di tmurt n Leqbayel, ayakini iɣaḍ-it lḥal, ɛla ḥsab akka t-id-yenna Denis Lavagne. Yenna-d diɣenni, surtout dakini, awal akini yeṣɛeb mliḥ, yenna-d la JSK ad tkemmel ad tili mbeɛd-is, ma yella ur tt-issegrareb ara uqbel ad iruḥ, akka i t-id-yenna Denis Lavagne. Donc, s leqseḥ i d-yerra Denis Lavagne i Crif Mellal, i s-yennan yesɛa lɛeqliya n listiɛmar qessiḥ, ula d awal akini. Aṭas leḥwayeǧ nniḍen diɣenni, ataya yexdeɛ, ataya yuqem, i d-yewwi, ɛla ḥsab-is Crif Mellal, ɣef Denis Lavagne, ayakini akkit i yessawḍen, umbeɛd ula d Denis Lavagne yerra-d awal akini, nenna-yas ad wen-t-id-nawi, nekkni on informe, tura mbeɛd kul yiwen ad yexdem leḥsabat-is. Llan wid i d-yekkaten deg-neɣ qqaren-d ur ilaq ara ad d-tawiḍ, ur ilaq ara akka. Malheureusement, la presse, c'est comme ça, ilaq ad d-nawi, kul yiwen ad iẓer d acu i d-yenna wakini, d acu i d-yenna wakini, umbeɛd kul yiwen ad yexdem leḥsabat-is, win iwalan d waki yesɛan lḥeqq ad yeddu yid-s, win iwalan d wakini, ma yella nekkni nwala, amer lebɣi ur d-yettili ara akk wakini. Mfaraqen, kul yiwen ad yawi abrid-is, tewwiḍ lḥeqq-ik, wwiɣ lḥeqq-iw, txedmeḍ, xedmeɣ, iwacu akkit ayakini, wakini, c'est la position-inu nekkini, amer lebɣi ur d-yettili ara. Mi d-wwiɣ ɣef les pages-nni isallen n la JSK, akked JSK contre tous, parce que ẓriɣ-tent diri-tent. Diri-tent, j'ai surveillé dayman, c'est des provocations d nneɛlat, kkaten di les journalistes, kkaten deg waki. La dernière en date, yeɛni un autre journaliste, ɣlin-d fell-as diɣenni. Ur ẓriɣ ara wikini jjinin-ten les journalistes, les vrais journalistes, nutni ils n'ont rien de journaliste. C'est des scribouillards, sɛan akka lɣira ɣef les journalistes, ttarran iman-nsen les journalistes. Netta, les pages Facebook, ce n'est pas du journalisme. Le journalisme sɛa des règles. Sɛant des règles, amek ara telḥuḍ, amek ara d-tawiḍ lexbar, amek ara t-id-tessufɣeḍ. Voilà. Nekkini ur d-heddreɣ ɣef kac ḥaǧa ma yella ur sɛiɣ ara quelque chose de palpable. Nutni ad snulfun, ad ssiwḍen, akken wen-t-id-nniɣ, la page-nni JSK seul contre tous tessaweḍ, nnan-d belli il y a une taupe parmi les joueurs, c'est grave. C'est grave, amek ara d-tawiḍ? Ay rnu tis snat, nekkni nettbin-d, neqqar-d ismawen-nneɣ, nessen-aɣ imdanen, ma nenna-d kra, on est responsable deg wayen i d-nettawi. Nutni ad d-ketben, jamais stenyayen ayen ttarun. Normalement, ad testenyiḍ s yisem-ik, ma telliḍ akka cclaɣem am nekkni, voilà, nekkaten di cclaɣem-iw, et voilà, seknewt-d ula d kunwi. Mi diɣenni, yella yiwen, ɛla kulli ḥal, bu les toilettes-nni yettruḥun ixeddem les lives les toilettes, mais winna d afḍaḥ, yettefḍaḥ iman-is, ça n'a rien à voir avec le journalisme, winna. Wteɣ-d deg-s, d ṣṣeḥ, mačči wteɣ-d deg-s, wwiɣ-d lexbar anda yekkalifyi les supporters n JSK di Fransa, yenna 99% d imecḥaḥen, c'est des radins, d ayen d-wwiɣ. Nniɣ-as, hada d acu i d-yenna urgaz-akini. Umbeɛd iɣaḍ-it lḥal. Mi uqbel aya nutni wwin-d, skaddben-d fell-i, jebden-d tudrin, jebden, mačči, c'est pas ça. Qqimet kan niveau-nwen. Atan lḥemdullah ass-akini, Denis Lavagne yuɣ-iyi-d llza, akken qqaren, yuɣ-iyi-d llza, slan akk yis-wen, les pages-akini, elles sont nocives, malfaisantes, akken d-nniɣ zgelli, voilà, d wakini, malheureusement, win ara tent-ismeḥsisen, zemrent ad ssegrarbent, u nekkini weṣṣaɣ, yeɛni, akka s le direct, mačči à titre particulier, greɣ-d tiɣri, nniɣ-as, axir la direction n la JSK ad tejbed iman-is ɣef les pages-akini, ay xaṭer mulac ad tt-ḍurrent, ad ḍurrent la direction, ad ḍurrent surtout la JSK, l'image de marque n la JSK, ad tt-ḍurrent, ay xaṭer il y a du racisme deg-sent, il y a yir awal, aṭas n leḥwayeǧ, ttferriqent gar les supporters, wid n udrar, wid n temdint, aṭas n leḥwayeǧ. D ayifi i ttinsistiɣ chaque fois f les pages-akini, ilaq ara ad existint, amer lebɣi, mačči ur ttexistint ara tura, ma yella ad ṣellḥent iman-nsent, ad uɣalent ad ketbent leḥwayeǧ lɛali, ad ssemliliyen imdanen, ad d-heddren awal lɛali, xas ur k-yeɛǧib ara yiwen, ad uqmeḍ. Mais akkagi xeddment akkagi, ur wamint ara, ur wulment ara la JSK. D wakini i s kan ara fakeɣ tawriqt-akini. Ass-akini akken teẓram la JSK terza ɣer Skikda, anda ad turar timlilit n leɛḍil-ines akked Skikda, d timlilit taneggarut, xas ifuk championnat, ass-akini ad uraren dihina ɣef lewhi n 5:30, akka, waḥed qrib ssaɛa, ad tebdu temlilit-akini, ad d-nuɣal deg yiḍ-akini, ad d-nawi awal, neḍmeɛ quand même ad d-terbeḥ la JSK timlilit-akini bac ad tfak quand même sur une note lɛali, xas akken i Skikda ula d nettat ad tebɣu ad terbeḥ, ay xaṭer ad truḥ i la Ligue 1, donc ad terbeḥ, ma terbeḥ la JSK, am ticki akkenni tewwi championnat. Voilà, ad ferḥen, xas ɣlin ɣer la Ligue 2. Donc, akken teẓram, ma tebɣam ad awen-id-iniɣ kan ismawen n yimyuraren ara yuraren di la JSK. Bon, en plus wid iruḥen i la JSK, Benbuṭ, amek i s-qqaren, wid iruḥen, llan, c'est pas la peine ad d-ddreɣ akk ismawen-nsen, Ayt Ɛebdeslam d wiyaḍ nniḍen. Donc, llan wiyiḍ diɣen atna en équipe nationale, ɣaben. Donc, ass-akini, wid i d-convoqué usleɣmay amɛiwen Karim Kassad, d Remḍan, Becaker, Ḥedduc, Mebarki, Ben Belɛebbas, Ben Celluc, Neccaṭ, Busehla, Saɛdudi, Buɛziz, Ɛebdun, Cirifi, Nayt Salem, Ɛerfi, Hewwari akked Hewwari. D wigi d ismawen i d-yeffɣen di la page Facebook n la JSK. Ur d-communiquin ara aṭas, rzan ar dihin ar Skikda, anda rzan yiwen usensi umi qqaren Ssalam, ma ur ɣliṭeɣ ara. Donc, voilà, ɣaben, wid iɣaben, Ben Sayaḥ, Buɛaliya, d wiyaḍ nniḍen, llan wid iruḥen à l'équipe nationale, akken teẓram. Donc, c'est une JSK, elle est formelle bark, hein, parce que imyura-nni wulef ulac-iten. On espère quand même ad d-terbeḥ. D acu nniḍen balak ad as-id-iniɣ, diɣen i tikkelt nniḍen, ass-akini l'entraîneur en chef n la JSK ulac-it, Denis Lavagne mazal ur t-beddlen ara, yemhat ad tettwaxeṭṭi diɣen i JSK, akken tettwaxeṭṭa i les matchs iɛeddan, imi ulac l'entraîneur en chef i la main courante, donc ad txelleṣ diɣen waḥed n 20 melyun. Akka mačči ḥaca la JSK yettwaxeṭṭin akkagi, akk tirebbuyaɛ ticki ulac l'entraîneur en chef ad tettwaxeṭṭi s 20 melyun. Donc, ar tura akkagi, waḥed n 60 melyun ara txelleṣ la JSK ɣef les matchs iɛeddan d win, d waki d-itteddun akkagi, donc, trois matchs, donc 60 millions ara txelleṣ d'amende pour la commission de discipline, la LFP, akken ad teẓram. Voilà, ad fakkeɣ balak une note triste, akken qqaren, wikini d wid, d lexbarat i d-yeffɣen di la page Facebook n la JSK, i d-yennan belli taḍeggalt n Rachid Kana, Rachid Kana, Maître Rachid Kana, d yiwen imḍebber n la JSK, l'équipe n Crif Mellal, tewweḍ leɛfu Rebbi tḍeggalt-is, ad tt-iṛḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is, ad sen-nini nos condoléances i Mass Rachid Kana. Yewweḍ-d lexbar diɣen, yeffeɣ-d lexbar, yewweḍ leɛfu Rebbi gma-s umyurar aqdim n la JSK, Ǧamal Mennad, yewweḍ leɛfu Rebbi gma-s, ad t-iṛḥem Rebbi, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i Ǧamal Mennad, akk d wid s-yettilin merra. Nusa-d ar Rebbi, ad nuɣal ar Rebbi, wwḍen ɣer wanda ara naweḍ, ad d-ifk Rebbi, ad wen-id-ifk Rebbi ṣṣber merra akken ma tellam. Voilà, d aya kan i bɣiɣ ad t-id-iniɣ akkagi di la page spéciale akini i d-wwiɣ tameddit akini, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.